añára Ruáingga koumor bútore 100-200 tánik gorí hóraf manúic asé dé. Manúic íine fura koumoré duk tokolif dedde, ocánti gorédde manúic íin, ziín RSO. 100-200 manúic RSO hoóde íin eriya, zora maincór fuain eri. Híine foñté gáñçottu zora zonom noóilde étolla híine gom ham nogoríbou. Híine sóiyi zonom de noólo, hétolla Ruáingga edúnoré 100-200 maincé duk di faredde. Tóile 40-45 lak, 50 lak maincé ar 100-200 manúic íin mariyóre fúrai ékela nofaré, héen goittó soódde óile manúic íinoré fúraite asán, ehón asán noó de kiyólla. Manúic 200 manúic íin ekkánot notáke. Kemot kessú, zero pointot kessú, Arkanor bútore kessú, uikká kessú, uikká kessú. 20-50 zonor dóre de asé mani manúic íin bák goijja goijja, zaga alok alok di aijjé kiyólla Ruáinggare zulúm goríbolla. Hondilla hondilla torika loi zulúm goríbolla héen goilé, Arkanor bútore 50 zon di erile, íin Mondhuk goliyaré dhahaiti gorógoi. Ítarar zimma diyé de yían. Zero point Bangladec adde añárar Arkanor border loiyaré. Toi híyan mazé 50 zon diyé de ítarare hoiyé de ki, Bormar hékultu manúic ókkol ekule dabai ocúd goittó aiyédde óile thiañ foicá hári loi félo, baijja ere lut gorí félo. Ar de asé Bangladecor héça ottú zodi Bormar hékule zadde óile híinoré dóri félo, baijja ere lut gorí félo, thiañ foicá hári loi félo. Tóile beggún dhaháit. Ar 50 zon kemor mazé diyé de ítarare hoódde ki tuáñra kemor mazé dhaháiti gorí gorí de asé lutfat gorí félo. Zedún thiañ foicá fo híin loiyaré de asé. Tóile RSO dol híbaré de asé, mani ki RSO tonzim híbaré kúraf solaibou. Hontará solaibou de, kemot dhaháiti gorí de ítara. Te hétolla héen gorí gorí ítara alok alok part banai banai zaga zaga tóke tóke fit gorí aijjé. Kiyólla Ruáinggare zulúm goríbolla. Zora maincór fuain ham híin noógi. Zora maincór nazayes olator ókkolor ham híndila noógi, ítara sóiyi ham goríbou né? Híin zodi ekkánot óito buli, híinoré oto berai gorí 10 minite fúra felaitó ar sárbai indi. Tóile ekkánot birai nofaredde óile, tuaiyó nofade óile, loraileyó duñddi Bangladec fara goi de óile, híinor maraiyó duk ói giyé goi, híin de asé mani ki dhookor dóilla. Onorá honódin uggúa dhookor só dóribolla saiyó, tuáñr théngor tole luwai tákiyaré tuñí tuwai nofaibá. Tuñí ar mikká zehón tuwaitó giyó goi, tuáñr théngor tolottú neeliyaré ódode tuáñre sairiyé, tuñí hoikká zodde yián. Ítara RSO hoóde híin dhookottún aró salak boni giyé goi. Ítara oinno zonoré zulúm gorí luwai tái fare, taráre tuwailé tuwai nofabán héen gorí táke. Hétolla zulúm háriba nofúradde, yíanolla bóli nofúradde. Noóile ibá zodi RSO iín beggún zodi kemot óito, fabilike kemot asé de fabilike baijjai beggún ekku dine mari félto. Héndilla mari nofarer héçe honó beggún noó. Ar hudún uikká ikká luwai tái tái part alok alok banai banai ítara basibólla kucíc gorówa. Fóñçe moçe hoddin manúic nizam maijjé héngole sur goittó adde dhahaiti goittó neele de. Beci gorom sole de ottó mazé tarár uore uggúa operecon sole de ottó mazé tará luwai zagói. Manúic nizam mikká óiye, tarár tuaiyaré óran óiye, taráre baijjaiyaré óran óiye héngole ítara zirai tirai bol borai baade hoddin baade amottó neele RSO ola ókkole. Hétolla báiyain, añárar bútore de asé giya goli giyé goi, Israil goli giyé goi, zalem goli giyé goi, buzó né, zalem ín hótom gora asán noó, zalem fúraite duk óiye añárattú. Hétolla añárattú hók tuadde hók fa muckil ói giyé de. Hozzon boidecótti cóhid ówa foribó. Híbare miyóñtti diyé de gorédde no, beggún ate miyóñtti. Statement bair gorér, hotá hoór, politicianor form, politicianor gurupor bútore. Toi añárar zator ami buzái no fari, fitana gorí félai. Tuáñre, tui more gail dór, tui more théla maror, walakin tuáñr fúañti hone nasé tui ín talac gorór, esob mamela ókkol soler, kélar. Halotor mazé Ruháñcoror maar fuain beggún miyóñtti aigiyói. Ei zalem ókkol deñotte Mondu Buzi doñr maa boinoré foñte foñte gorí félai diyé. Ei RSO boidecór lidar beggún, beggún, ekzonó to baki nai. Beggúnor loge cúru. Ekzampol, maf gorí diyo, Malaysiatte mui asóm, tar fisotte mui Haminor asóm. 24 gónta toiyar. 24 gónta toiyarit. Gorí faribó cóhidi uggúa uggúa, lekin kéla duniyar aga gorí dua goró. Sur gorí kenne goríbo? Códori goró, tará códori zai de Bangladecólla ami kuffaror loge sáin gorí. Kainsukkar loge sáin gorí, Yunus Salami. Nomes Lenore biyom biyom mari, añára jehatir foin ókkolore koronot golai di. Abdul Rocid sáre icca gola bái, espoka banai, kokolinge, Allare foijjonto no bábi tohón, nauzubillah min zalik. Hítar bái, Tuenking, cera deha deha gorer de no ni. Añárattú gorí za foribó. Añára juan ókkol gorónor mazé zan der, kún der, añára bodisót, añára ehón zan dibálla toiyari ói giyói. Kiyóre bába no gorer? Tarár maiye taráre beli. Ar cé mari gorí faribó, sur gorí ai, RSM ot zaibó, nadanor, najasor foin hoddon asé, boro boro futu maribó, duñr dibó, héndilla no. Kolom, kolome gorí faribó. Mora foribó. Moribálla toiyar. Añárar maa boin fote fote gorí feli diyé lidar ókkole. Inor loge hono fissá zoni nai. ARU, ARU r loge fissá zoni nai. ARU r foundation, háito uggúa munazzama, ekzonor loge foijjonto fissá zoni nai. Dua goijjó. Malaysiar zominottí, mui asong tar fisottí. Maf gorí diyó. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maf gorí diba, diba bái. Tore gobonor sáñte diyé de foto yián, íba kunná? Tor maiye tore hókkani robbani zoriye biya. Tui de Allar Rosulor nam dóro ta. Beggúne dóre Allar Rosulor nam. Dóri bade beimani gore, lahanoti gore. Tore gobonor sáñte foto diyé de kemot híba kunná? Yián be lager. Hon kemot? Hon lombor? Kunná? Hítar nam ki? Hítar sóbiyo boyan gorí diyai. Tore zodi hók gorí tor maiye biyai de óile, tottí hámaha diya foribó. Noóile tui gobonor foto yián faili hottí. Íba mufti sábor fua ói ki no, añára de no zani. Tui kiyólla zanos? Tore gobon diyé de íba kunná? Tore diyé de hon kemot, hon lombor tui de hoi aiyós. Íba hon kemot, hon lomborot hoi aiyós to. Hoine? Tore diyé de manúic íba kunná? Hítar nam ki? Hítar sóbi diyai. Tar loge hotá hoó fare na añárattí. Uggúa maribi, 1000 toiyar óibo. Ze ze jehator foinore luksani gorór, tuáñrare lis gorá zar. Tuáñra hát guccí, hát guccí bála goríbo. Ruáingar zate, Ruáingar maar boin bicí ate. Tuáñra lidar ókkolore lorai faille Ruáingar maar boine, tuáñra hoóde inki, tuáñra inki, Hindu zom ókkol, tuáñrare báber né Ruáingar zate, Ruáingar zibá niki hókkani robbani, íba óilde mumin, mumine munafekore no dóra, mumine kuffarore no dóra. Mumine dahaitore no dóra. Ham nai to, ham goríbolla ar ham nai torattí. Moloi sáb uggúar foto aní gofone diyé, gofon diyé de íba, tor gofon íba kunná? Boyan gorí ai. Ze uggúa manúic Yohudi salam diyó ta, tore hoó zar de. Tuáñra bicí kéla Ruáingare loi. Tuáñra tháin nai. Tuáñra no buzí, tuáñrare Ruáingar zate eri dibo de, uggúa uggúa cóhidi goródde. Jehad ola, tuáñrar hát guccí toiyar ó. Mani loit. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.